Гила къвезвай гьадисда Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьузва: إن أبواب الجنة تحت ظلال السيوف. Гьакъикъатда женнетдин ракӀар къилинждин куьлгедин кӀаник ала. И гьадисда къалурзава хьи, жигьад виридалай хъсан амалрикай я, женнетдиз тухузвай. Ва са шакни авач, жигьад мусурманрин чӀехидахъ галаз санал, имамдихъ галаз ийизвайди я. Дуьньяда фитне-фасад тахьун патал гьарда вичи вичиз ийизвай гьерекатар туш ибур. Ва лагьай чӀал туш жигьад анжах яракьдал ийизвайди. Ваъ, жигьад нефсини галаз хьун мумкин я. Илим къачуна, амал авуна, дават авуна, гьа кардал сабур авунал. Ва я ки шейтӀандихъ галаз, ада вегьизвай шубгьаяр, яни шаклу амалрал ва я ки шагьватрал жуван нефсини галаз. Ва гьакӀни гъейри мусурманрихъ галаз, яни рикӀивди, мецелди, мал-девлетдалди, чанарал, яракьрал. Ва я ки зулумкар, мункар ва бидат агьлийрихъ галаз, гьелбетда, мецелди, илимдалди, ктабдалди, къелемдалди. Эгер чун Къуръан ва суннадиз тамашназ хьуй, виридалай афзал, хийирлу жигьад авунвайбур Аллагьдин пайгъамбарар я, ва адалай кьулухъ атанвай асгьабияр ва тарихда хьанвай алимар я. Ва абуруни гъиле яракь кьуна, яни жигьад авунвайбурни са тӀимил я. Абурун жигьад илим, амал ва илим чукӀурун хьанвайди. Ва гьа кардал сабур авун.